Kholmunlen, ECA Church, Imphal Pastorate Area. Tuni December tarik 2, 2021 hin Gunphai Area Hallelujah Prayer Band ho taokhomna kinei ding ahin, houin hi neo asah jeh un, houin panga hin hall ana sauvin, chulai a hi kimangcha ding ahin. Hitak mun a hin deisahna jal in thugenna ding phat eipeh uva, Pathen in phasak le eile ahi. Thugen a kipan ding ahi. Anga um jeh ka na hethem poi, nitin chondan ho neihil jingin o, thakao a hatlou kahi jeh Pakai. Pathen Lhagao Theng neihin solpeh in, lhagao jao louvin lhing jou pong kate. Kanung kama a lhemna huipi hi, nang louvin Pakai pal jou pong kate. Amasa in, hitabang phat pha eipepa Pathen chu loupina chang hen lang. Chule, tunia hitabanga chan loupi tah mai, kei chan dinga lom lou, hilai a ja um tah tah, Reverend ho, Pastor ho, chule la Hallelujah Prayer Band a lamkai ho, banga ima hi hijongleng, Pathen lhasa khat hina dol a hitabang chanvo neipeh jal uvin, hitabang phat pha neipeh na chung uva kakipana sang penpen kahin phong in ahi. Tunia hung ho, nute ho, akum langa jong expiry date date ta, nilhang kai nung hita na. Amaho kahin mu ahile, kei jong nasatah in eisuhal in kakipah in. Pathen mitmu a mi mantam tah, chule nampi a dinga mi mantam chet ihiuve ti hi Pathen min in kaphongdoh nom in ahi. Tuni nikho hin ipi kisei le apha ding o ti hi kagel in kangaito in ahi ahile, taona nikho ahi toh kilhon in, taona nikho ti thupi mangcha in kaseidoh nom in. Tuni hin pam langa ahi jeh chun themkhat kicheh lou maithei ding ahin, akicheh thei pen dinga kahin bol u ahin. Ka projector jong hi alui lam tah ahitah jeh chun open air a hin akicheh behseh pon. Insung hile chu kicheh na kicheh ding ahitan, hitabang hi. Israel chate ho hin kutpi sagi ana mang jiuvin. Kutpi sagi ho chu Kalchuh kut ahin, chang cholso lou kut ahin, gamasa kut ahin, chukit phat le ni 50 ahin, sumkon kut ahin, kichamna nikho, Day of Atonement. Chukit phat le lhambuh kut ana tiuvin. Hiche ho hi ana mang jiuvin. Hiche ho jouse hi nikhat ni teng le Pathen chapa kelngoi nou chu hung thi ding ti vetsahna chun, amaho hin tahsanna Calvary lang amuna thei ding u chun, Pathen in Israel chate ho chu ana vetsah jiuvin. Tuni hin eiho hin tahsanna a Calvary lang ma chu kinung vet kit in, ahinla hitabanga ceremonial law vetsahna nei ho chu tuni hin eihon ibol tapouvin. Ahinla, tuni hin eihon Pathen in ceremonial law ahin peh kit u chu ipi ham tile, baptism, baptisma chan kiti ho chu, Pakai athi lim banga thi a, athokit lim banga thokit ding. Chukit phat le Christa thohna le athisan ho hetjingna chun Pakai ahin jon ti ho hi ina bol kit jiuvin ahi. Hiche ho chu ibol seh le, o, kum 2000 masanga ahilouleh kum 2000 chetah a Calvary langa huhhingpu thina le thohna ho chu kinung vet kit ahin. Hiche tabanga chu Israel chate ho chun nikhat ni teng le huhhingpu hung ding ahi ti tahsanna mit a chu ana vet kit un na. Hiche ho hin ana mang un. Hiche hi kahin ha sei lou ding ahin, kasei nom tah chu Yom Kippur, Day of Atonement chu hin. Ahinla hiche ho hi themkhat iga sei uleh hetthem theina diuva kaga seidoh nom ahin. Israel chate ho chu kalsuh kot aman nau chu alim jong ken koi in. Hiche hi hetsoh kei u ahin, kot benga thisan kitat khun. Vantil in Egypt mite ho atha lah a chu amaho vantil chun amu phat le, o, kelngoi nou thisan a amaho hi kisutheng ahiu ti ho chu amu teng uleh akal lhah ding u, akalsuh ding u, hichea chu thisan hi ana kitat ji ahi ti hi ihetsau hijongle, kaga sei kit ahin. Chun abana, hiche hin, Pakai Jesu Christa athina chu ikit in, ajing chu December 14 ni chun changlhah cholso lou kut ana mang un. Pakai Jesu Christa chonsetna neilou, vana kona hung suh, changlhah, hinna changlhah, chonsetna neilou a lhana akibilna chu hiche hin avetsah kit in. Ajing tarik 16 ni chun hiche lai a hin Pakai Jesu Christa chu lhana atho kit ding tahsanna chun, hiche hin amahon gamasa kut ana manpeh kit un ahi. Hiche gamasa a kona hin sim uleh ni 50 alhin ni chu, ipi kut kiti, Pentecost atin. Hiche chu Lhagao Theng ahung lhun vetsah ahin. Hichea kon hin lha sagina lama chun, ani khat nia chun sumkon kut ana mansah kit in. Sumkon kut chun Israel mite ho jouse chu khayei, khayei, kiging tauvin, kiging tauvin, kigo tauvin. Tukal ni 10 jou teng le Day of Atonement, Yom Kippur, lhatdohna nikho ti ding ham. Lhatdoh pao a chun ken kaga hechem chet pon. Hiche chu lhung ding ahitah jeh in, chonset kisih in, khat le khat kingaidam tauvin, tin sumkon chu ana mut jing tauve. Sumkon amut jou, ni 10 jou teng le, hiche hin thempu mun theng pena alut a, kilhaina abol ding, ti ho ahin. Thempu chu hung kichai phat le, lhambuh kut ana man ding u ti ahin. Israel chate ho hi, niseh a, achonset u kithoidamna dingin, kelngoi hin kikai loi umin, kelngoi kai jou lou ho chun, vapal hin kichoi ding, vapal jong hin choi jou lou, themkhat vaicha jep ho chun, changbong, epha 10, epha 7 a um dan chu. Hiti tobang ho chu amaho nei dungjui chun Pathen in ana sanpeh in. Hiche ho chu thempu ho chun, hiche laiya maicham a chun ana halpeh un. Chonsepa thilken chu houbuh sunga chun mun thenga chun aga taopeh kit un. Chuteng chun amaho chu kisutheng ji ahin. Hitichun kumseh in, ahilouleh niseh in, chonse kithoidamna chu ana umin ahi. Hiti tobang chun houbuh chu Pathen in ana gonpeh in. Houbuh thil umdan chu Pathen in ana vetsah dungjui chun, Potdohbu bung 20 chang 40 a chun, chule molsang chunga alim kigon dan kavetsah banga chu nasemna din chingthei in atin. Pakai Pathen in Mose chu avetsah in, van houbuh petan, hiche lim namu bang banga chu nasemna dingin chingthei in ati jeh chun, hiche tobang lim chun houbuh chu ahin sem tan. Hitichun, houbuh a chun isei bang chun niseh in kilhaina, min achonset ahile kelngoi hitia hin kikai loi umun. Achonsepa chun, achonsetna jouse kelngoi chunga chu aphon ding. Achonsepa chun ama chonset jeh a kelngoi chu atha ding. Kelngoi chu khohelou atha chu, athisan chu thempu chun akichoi a, houbuh sunga chu hiche chonsepa thakhel a chu taona aga manpeh ding, kisuhthengna aga manpeh ding ahin. Hiche kelngoi chun ipi avetsah ham tile, hiche hin, hiche Calvary Cross a hung thi ding Pathen kelngoi chu ana vetsah in ahi. Hiche kelngoi kisah, hiche houbuh kisah dan chingthei tah in ati chu. Hiche hin pumgo thilto halmang maicham abol un. Hiche hi houbuh leitol ahin, houbuh leitol jong chu phatea pona kitom ahin. Hiche hin mailang konga chun twi theng aumin, hou lhachan atong ding ho chun thempu kin abol teng uleh, hichea hi akisil theng malam ding u ahin. Hiche langa hin thaomei khom sagi aumin, hiche langa hin changlhah koina aumin, hiche hin mun theng lutna ding kom tah chun, halnamtui maicham ahin, halnamtui maicham chu, akhu chu, mun theng chungnunga khu lut ji ahin, hiche chu mithengte taona ahi tin. Tunia mithengte taona hi, van houbung Pathen a koma chu gimnamtui a lut ji ahi ti hi eimusah in ahi. Hiche hin, houbung mun theng chungnunga chun, mun theng aumin, mun theng chungnung aumin, mun theng chungnunga chun Pathen bom aumin, Pathen kitepna thingkhong aumin, ti chu imu uvin ahi. Chun, hiche ho jouse hin ipi ham avetsah e ti ahile, hiche houbung khun, hiche Calvary Cross a hung thi ding pa hi ana vetsah ahi ti hi iga seidoh nom un ahi. Hiche hin alim hi aga kilang pon. Hiche lai a khun Christa mel jong ana um in ahi. Chun, hiche hi, abana, hiche hin isei bang chun, thempute chun, houbung sunga chun hiche hin kilhaina ana bolpeh jing un ahi. Pakaiyin Mose henga aseiyin hitin ati, hiche lha 7 channa ni 10 lhin ni chu longlhen theng nikho hiding ahi. Hiche nikho dinga kikhoppi theng hiding chule, nanghon nahinnau nasuhgim uva Pakai henga meiya nakisem thilto nato dingu ahi, atin ahi. Lha sagina ni 10 chu longlhenna nikho atin ahi. Bible a chun. Hiche laitah chu kaseidoh nom ahin. Hiche laitah chu longlhenna nikho, Day of Atonement, Yom Kippur atiuvin. Hiche nikho teng chule thempu hin amu diu ahin. Thempu hi thempu chungnung ahin. Thempu maimai aumin, thempu chungnung khat aumin. Thempu ho chun niseh a kilhaina chu abol u ahin. Michonse ho jousen achonsetnau thisan chun houbung chu alo dim tan. Hiche chu thempu chungnung chun asuhtheng ji ngai ahin. Hiche thempu chungnung in asuhtheng nikho chu Day of Atonement, longlhenna nikho kiti chu ahin. Hiche nikho teng chule thempu in houbung mun theng chungnunga lut ding ahitah jeh chun ni 10 masanga sumkon amut u chu kigouvin, kiging uvin ati pa chu ahin. Hiche nikho teng chule thempu chun kelcha ni ahin kai ding. Kelcha ni ahin kai chu phun asan ding, khat hi Pakai kelcha hiding, khat chu Azazel kel, hitin ahi. Azazel kel chu Satan vetsah ahin. Pakai kelcha chu Pakai Jesu Christa vetsah ahin. Phun asan in Pakai kelcha chu athat tan. Hiche nikho chule Israel mi ho jouse chu natong umlou ding, kholche umlou ding, houbung polama chu abon uva hung uva, an angol ding u, amau le amau kigim bol a Pathen masanga chonset kiphonga tao uva, hitia chu um ding ahiuvin. Hichea aum niu chule Pakai kelcha chu thempu chungnung hin atha a, athisan chu houbung mun theng chungnunga chu apui a, mipi ho dinga tao ding tina ahi. Thempupa chu itih le hung pot ding ham, itih phat le ama thempu kin chu ahin jo ding ham ti chu akihethei pon. Hichun houbung sunga chun ataovin, Pakai, vo e Pa, pam lama chonset kisih a tao ho khu ngaidam in, hiche kelngoi thisan hi, tin mun theng chungnunga chun taopehna abol in. Hiche hin thempu chungnung jong hi ama changa chu houbung mun theng chungnunga chu galut thei talou hi chu. Akisuhtheng ngai chu. Akisuhtheng lou ahile, ajole Pakai houbung mun theng chungnunga chun gathi den tahen lang le, koi ham gache a, damna imo tia gakaidoh thei ding um talou jeh a chu. Damna ham dam hiam ti vetsahna dinga chu, hiche laiya hi longcha kibulna lai hin. Changeng ho na. O, aging nai, adam nai ti nai chu. Iham ta thi jong ahile, kenga hi khao akhit un, pam langa kaidoh ding ahi. Hichan geiya chu gimnei um ahi. Thempu chungnung chu houbung mun theng chungnunga chu ahung pot pot ahile, pam langa ana tao ho dinga chun lungsetna kot kikhah tina ahi. Ahi chu houbung mun theng chungnung chu ahin dalhah phat le vaihomna um intin. Hiche chun Koi hin chonset thupha ana choi ham? Koi hin amin maimai a ana tao a? Mi tao man a tao maimai, chonset kisihna tahtah neilou a um, mi um am? Hiche chun, houbung polam a chun, mi jouse chu hiche hin akiteng tauvin. Hiche laitah ahile houbung mun theng chungnung a chun, thempu chungnung chun, hiche hin maicham asemin aga taopeh tan. Thempu chungnung pa chu Pathen in ataona asan tengle, hiche Pathen laltouna, hepina touna chunga chun Shekinah kiti song khat aumin, hiche song chu avah behseh in, hiche song chu ahung vah jeh chun, amitcho thei ding khop ahi jeh chun, houbung mun theng chungnung chu alou theilou a ahin dalhah ngai tan ahi. Chuteng chule ahin dalhah tengle, pam langa vet dinga chu houbung chu meikhu in atom tan ahi. Chunglanga konin meikhu in atom tan. Hiche laitah chu hiche hi gasim leu chun. Chuin hiti hi ahi, thempu ho mun thenga kona ahung doh phat un, Pakai in chu meipi in ahin khudim tan ahi. Hichun thempu ho chu mei jeh in kin bol in ading thei tapouve, ajeh chu Pakai loupina in Pakai in chu ahin suhdim tan ahi, atin ahi. Hitichun houbung mun theng chungnung chu ahin dalhah phat le, meipi chun ahin tom tan, teng chule ama chu houbung polama chu ahung ngai tan. Houbung polama ahung tengle, hiche hin isei banga chu mipi lah chun ahung tan ahile, hiche lai hin song 12 umin, Urim le Thummim atin. Hiche chun koi hin chonset thupha achoi ham, koi hi ngaidam thei ham, koi hi ngaidam theilou ham ti chu hiche laiya Urim le Thummim chun ahin hetsah in, ngaidam theilou ho jouse chu Levi chite ho chun amaho chu akaidoh un, Israel mite lah a simtha talou ding chun songin aseplih tauvin ahi. Adam nalai ho chun kipah tah in, iti sei ding ham, Feast of Tabernacle atiuvin, Lhambuh Kut chu ahin mang tauvin. Lhambuh Kut ahin man un, hiche hin alim hi akichen pon, ipi jongle ihethem diu ginchat aum tan. Hiche hin Lhambuh Kut chu ahin mang tauvin. Hiche nikho hi Israel chate dia chu gimnei mama jeng ahin. Nupa jong kithi khen thei. Insung khat jong chate ho toh kithi khen thei. Eihin thupha kichoi hen lang, ichonset chu thempu pan eitaopeh a chun, ei jong nakitao hen lang, thempu pan eiseipeh lai chun, ahung pot phat le kisohcha jongle, ichapa ham, ichanu ham, ijipa ham, ingailut gol le pai ho jong chu sohcha louva um thei ahin. Asohcha sunsun chun kipah thanom in, o, nang jong nana sohcha tham, nang jong nana sohcha tham, hiche tobanga gimnei umtah nikho hin tin. Akipah behseh un, akikoi un, akap un. Kum khat a dinga sohcha hitau chu amaho chu. Akum kit le tobang chu um kit nalai ding. Kum khat a ding sohcha hin, akipah behseh jeh u chun, Lhambuh Kut amang un, atuitui akihon un, hiti chun ana mang tauvin ahi. Hiche tobang chu, eihon jong hiche lai a inei ding u ahin. Hiche jeh chun, hichanga vana thil lim um ho hitia chu suhtheng ding dol mong ahi. Van thil tahtah ho vang chu, chucheng sanga chu lunglhenna phajo cheh suhtheng ding dol thu chu ahi, atin ahi. Hebrai lekhabu chun. Hichen iseidoh nom u chu, chunga thu kisei chengse lah a, athupi pen chu hiche hi ahi. Vana chungnung pen Pathen laltouna. Manda ing kati ana che. Ei suboi ngap e. Ka wa jong ngei thona na. Ging thona. Chunga thu kisei chengse lah a, athupi pen chu hiche hi ahi. Vana chungnung pen laltouna jet lama tou. Mihem tundoh hilou, Pakai tundoh houbuh tahbeh. Mun theng a lhacha le pang thempu chungnung inei uvin atin ahi. Mihem tundoh hilouvin, Pakai tundoh van houbuh tahbeh mong mong a chun thempu chungnung inei uve, atin ahi. Koiham i thempu chungnung u chu, Pakai Jesu Christa chu eiho dinga thempu chungnung ahin. Tua hi Pa jet lama tou a, eisei champeh dinguva adin laitah ahi. Ale thempu chungnung chu mun theng chungnung a, Israel nampi ho a dinga atao lai a chu, mo um mai mai a, alim tho mai mai a, mi tao man a tao mai mai a, chonset kisih, thupha choina tahtah jong umlou a na. Hitia um mai mai ho chu, thempun na atoh chai teng le, alim tho mai mai ho chu sel ji, Israel nampi lah a satlha um ji ahin. Chutabanga chu van houbung mun theng chungnung a, tua Christan eitaopeh lai u chu, Day of Yom Kippur ahi tulai tah imu hi. Lunglhenna nikho ahi, lhatdohna nikho ahi. Christa chu van houbung mun theng chungnung a chu, itih le hung pon ding ham ti chu akihepon ahi. Ahinla Bible a imu thei lai tah u chu, tulai tah hi van houbung mun theng chungnung a Christan eitaopeh u. Mihem tundoh hilou, Pathen tundoh houbung tahbeh a chun, chuhin ama chun niseh a thempu chungnung ho banga chu amasa, ama chonset thensohna gan kilha masat ding chu akinkhoh poi. Ajeh chu, iham itile ama, chuhin kaga sim them pon. Sei tho leng them jong kati. Thempu chungnung dang ho chun ama kisutheng a, a insung mi kisutheng a, bongchal ho thisan a kisutheng a. Teng chule mipi kin ho chu na atoh ahin na. Chuche chu kum khat a dinga atoh ahin. Hijongle thempu chungnung chun ama thisan a kisutheng a. Hiche chu kum khat a ding hilouvin, kum sot a dinga, chaton a dinga, khatvei kisutheng ahitai. Ama chu tuhin mun theng chungnung, Hebrew bung 9 chang 4 na chun, atahbeh lima um khut a kisa mun thenga Christa alut pon ahi. Ahin tua eiho jal a Pathen anga ding dingin vana alut jotan ahi, atin ahi. Hichun Thuphon bung 15 chang 8 chu ivet a hile, hiti hin mu dingin aumin ahi. Hichun Pathen loupina le thuneina a kon meikhu chu houin sunga chun adimset jeng tan ahi. Chule vantil sagi ho chun suhgentheina sagi chu abulhit masang seu chun koimacha houin sunga chun alut thei tapon ahi. Van houbung mun theng chungnunga Christa aumpet akichai ding thu hiche lai hin ana seiyin. Houbung mun theng chungnunga hepina touna chunga chun Shekinah kiti song aumin, khat langa vantil cherub in hiti hin alha in ajah khumin, khat lamin hitin ajah khumin, hiche laiya chun laltouna aumin, laltouna chunga chun hepina touna chunga chun Shekinah kiti aumin. Shekinah chu avah behseh a tengle natong thei pon ahung pot e kiti banga chu, hiche laiya Thuphon bung 15 chang 8 a chun, houbung a mun theng chungnunga laltouna chunga chun avah behseh in meikhun ahin lodim tan, hiche chun vantil sagi ho chun sumlheng sagi bunglha ding chun, gotna chi sagi bunglha ding chun aum tan ahi. Thempu chungnung ahung pot phat le, miho chu chonse ding ahiloule, chonpha le chonse khenna chun, amaho jouse chu apuidoh un aselih bang u chun, thempu chungnung hung pot phat le, van houbung mun theng chungnung hung pot phat le, sumlheng sagi kibunglha ding. Sumlheng sagi kibunglha ding chu Daniel in itin asei ham, semtil a pat a hiche tobang phat hahsatna um khalou chu lhung ding ahi tin. Jeremiah a chun Jacob lunghemna ana ti kit in ahi. Teng chule Pathen mithengte chun hiche chu apal galkai ding ahin. Ahinla Pathen mite ho chun bolgentheina iham themkhat chu toh jongle, Egypt gam a Pathen mite ho chun bolgentheina ana toh lah chun ajaovun hijongle, amau chun tui thisan aso laiyin amahon don ding mineral water jong anei nalai un. Lou jao ho jouse khaohu in ape, aneh chai lai chun amaho lou jao ima atipon. Gel in ase lai chun amaho chu gel in tongkha pon na. Mi gancha thi lai in amaho gancha thi pon. Hiche tobanga chu Pathen mite ho chu Sam 90 khu vet a hile, najet lama 1000 lhun tin, navei lama 10000 lhun tin, nang chu angei ngei hin natin, thalchang lenglen jong natong khalou ding tin ahi. Hiche tobang chu Pathen miten hiche lai a hi ahin toh ding u ahi ti hiche hin. Houbung mun theng chungnung a chun meikhu adim tan, hiche meikhu jeh chun natong thei tapon. Hiteng chule Christa chu hung ding. Ama chun avantil ho asol ding, lhenchomte ho chu alonkhom ding ahin ahi. Lhenchomte ho chu alonkhom ding, van meibol chunga, vantil ho chun sumkon gin nasatah toh Christa lamto dinga apuito ding u. Hiteng chule leiset a michonse ho vang chu thi ding ahi, ti chu hiche lai hin mu dingin aumin ahi. Hiche nikho teng chule vantil ho chun athisa ho jong chu hin kaithouva, Pakai ogin a kona chu hung thouva, adamna lai ho toh kimuto a, adamna lai ho vo kikhel a, hitia chu Pakai lamto dinga van lama puitouva um ding ahi. Hichea chu puitou louva um ho, michonse ho vang chu thi ding ahi, ti hi hiche lai hin mu dingin aumin ahi. Ale hiche hin thil khat, Jacob lunghemna itiu chu itobang ham ti themkhat kaga seidoh nomin. Jacob hi athusim hi hetsau ahin. Ama hi anu toh ama lemgotna chun aupa chan ding chu ana kila in, kelngoi vun akivun, akisilin. Chuphat a chun aupa chun tha ding ti agel phat a chun, anu toh kihou chun Laban in lama chun, apute in lama chun ana jam tan ahi. Ache chu teng khut khat akiken in, ajam in, hiche lai a chun lel behseh a chun, gamla a chun, achonset jong akisih in, aupa Joseph ho jong chu themmo akichan in, Pakai jong ageldoh in, ataovin, ama jong chu sun nilhum keiya alel toh, a imut ahile, a imutna chun mang anei in, amang a chun vana lei akidoh in, vantil kum le kal ho jong amu in, ahung khah phat chun, o, hiche lai mun hi Pakai in hi, hijeh hi me, ahilouleh van kot khah bul hijeh hi me, ti chu gel in, hiche chun maicham asem in, Pakai, phatthei neiboh a kachena lama hi, kapa in langa kile kit thei ding chan gel langin neipui ahile, soma khat jong kapeh ding, maicham jong kasem ding, ti chun Pathen koma kitepna anei tan. Hiti chun apupa in lama chun kum 20 agam tai ti taute. Ajite alom ana chun kum 14 alut tan. Ipi ipi ham tile kum 20 agaman chai jou a chun, achate ho toh, asohte ho toh, hon lhingset in hung kile kit tauvin. Hon lhingset a hung kile lai u chun, hiche hin, aupa chu itobang lunggel anei nalai dem ti chu ahethei tapon. Aman palai mi asol masa in, amaho chu ahung kile kit phat u chun, itobang thu hung lhung ding o ti chu angaito lai chun, ama chun, na upan sepai 400 toh nang kimaitopi dingin ahung e, ti thu chu ahin ja tan. Ama chun kum hijat hi jong che liam ta a, tia chu ache ding ho koma chun, na sohpa kanunga ahung in, na sohpa ka Pakai atin hin. A upa jong chu ka upa ti talou in na, ka Pakai pa atin. Ama jong chu na naopa hi talou in, na sohpa ti chan gei chun akisei tan. Ale khatte chun kipa tah a, thu hin poh ding ham tia akinep lai tah a chun, sepai 400 thalkap them, ti nai chu. Jacob le achate ho chu la numei chapang ngen gal kidou kha la umlou ahivanga chu, a upa chu neocha kona thalkap a mi 400 in kipui kit nalai le, itianga gimnei um ding tam. Sadel hat nalai. Chuphat a chun, ama chun alung adong tan. Chuhin, Semtilbu bung 32 chang 44 te 45 chu, kelpi 200, kelchal 20, kelngoi 200, kelngoi chal 20. Chule, anoi kilhoh lai sangong sao 30, chule anoute bongpi 40, bongchal 10. Sanganpi 12, sanganchal 10. Chuho chu alhengdoh in, a upa chu pe dingin, asohte chu asol masa tan ahi. Chuphat a chun, ama chun, He o, nanei nagou, kana chu ho chu, nanei nagou jong ka otcha tapoi. Kei jong Pathen phattheina toh, Gancha hijat kanei tai ti vetsah hi chu. Nei ngaidam thei teitei ding tin. Chuphat a chun aman jong atao tan ahi, bung 9-na chu simai, chang 9-na chu simai le na. Pakai, napa in langa kile kit tan neiti hilou ham? Tua hi pa in langa kile kit dinga kache lai in hitabang, hitabanga thu umin. Keiho le numei chapang ngen kahin, galdou kha la kaum pouvin. Aboncha hi ka upa Esau khut a thi mai ding kahiuvem, ka upa khut in neihuhdoh teitei in tin. Atao tan ahi. Chuphat a chun, asohte ho chu hon khat asol masa in. Asohte chu Leah jong soh anei na, Rachel in jong soh anei chu. Asohte toh achate ho chu toh kelngoi, gancha hon khat toh asol masa in ahi. Abana chun Leah asol kit in, ama chu Rachel toh, Joseph ho toh ahi chu. Iham ta masa lam ho chu, an tha jongle anung lam a ho chu jamdoh man ding ti hita chu. Chuphat a chun, Jabob lui chu agalkai tauvin. Hiche lan chun ageh in, atop a chun ama chu atao tan. Pathen koma hatah in atao tan ahile. Hetlouvin jan khat tun, koiham khat in ahin bun tan ahi. A upa chun, aumdan chu commando khat in sol kha ham ti chu ana gel himai ding dan ahin. Habot in akibonpin, akibon tauvin ahi. Atop a chun, akibotpi chu, mihem ahipoi ti chu ahin het phat a chun. Nei lhadoh in, khovah ding ahitai na, anti tan chu. Chuin, alim ho jong chu kakoi in, alim talou jeh chun sei tho tang e. Tuan thei talou na. Acha, acha. Chuphat a chun habot in akibon tan. Chuin amapa chun Jacob alhat lel ding amu phat in, apheipi gu akisuhboh pehna chu ahehboh peh tan. Chuphat chun Jacob pheipi gu chu abong tan ahi. Nei lha in tin. Hiche hi kangaito ahile, ahiloule midang khat le ni toh. Iti dan a vantil khat toh Pathen khat toh Jacob kibon a Jacob in ajo thei ham? Bible jong hi tahsan um ding hinam ti jong hi nagel mai thei ding. Michonse khat in Pathen ibon ahile, Pathen chun eikijosah a, Pathen chun Jacob chu aphe tha a jamdoh thei chu. Hijongle jamdoh san nom lou hi. Hallelujah. Tunin Pathen eihon jong ibon u ahile Pathen in eijamdoh san nom lou ding ti. Hiche lai hin mu ding um hi. Hiche laitah chu Jacob lunghemna hin. Namin ipi ham ati phat a chun, phatthei neiboh lou le kalhadoh ding. Namin ipi ham ati ahile, kamin chu Jacob ahi atin ahi. Jacob ahi ti chu, keima michonse, ka upa gou lo ding nasan kilahdoh a, joulhep pa chu kahi tina ahi, Jacob kiti chu joulhep tina ahi. Apan adoh lai chun namin ipi ham ati ahile, kamin chu Esau atin ahi. Na o chule Jacob o bangin atin. Hung naidom tile, namin ipi ham tile, Esau atin. Joulhep pa chu Pathen masanga, hiche vantil masanga chun akim thei tapon. Chuphat a chun Pathen in ama chu angaidam peh tan, nachonsetna kangaidam tai tina ahi chu. Jacob hitalouvin Israel, Pathen le mihem nabonin najou tai atin ahi. Hiche tobang a chun tuni hin eihon jong Day of Atonement, Yom Kippur, Pathen bot phat laitah ahi. Chuphat a chun kho hung vah tan, Jacob chu akibai tan hiti hin. Hiche jan a chun Pakai themgao chun asei dan a chun Esau jong chu akimupi tan. Esau chun Jacob chu vantil thoni in avengin. Chuphat a chun Jacob chu Pathen in angaidam dan ho, Pathen in aumpi dan ho ahin mun, alung jong akikhel tan. Chuphat a chun Jacob chu agalmu ahile kum 20 lang in le lou dalha a, ama kichat jeh a jam a, ama ajam sunga angai mama, anu toh jong kimuto man talou, apa toh jong kimuto man talou ti ho chu agel ahile, alungset mama jeng tan. Chuphat a chun Jacob jong chu hitia kibai dot dot a ache phat chun ama hatna hitalou in na, cham phat a chun a upa masanga chun dilsun sagi vei abohkhup tan. A upa chun akol in, akol in, akop chup chup jeng un, kipana jal in mitlhi along tan ahi. Tuni hin nang le kei jong hiche tobang a chu Pakai chu ibot ahile, Pakai chun iti jongle mi chonse, a upa goulo ding lhem chavai pa jong chu angaidam thei le, nang le kei jong eingaidam thei ding ahi ti hi, hiche lai in mu ding in um in. Tulai tah hi, eiho a dinga jong Day of Atonement, Yom Kippur ahi jeh chun. Hiche hin, a Bible chang chu gasim leng, Semtilbu bung 32 chang 27, 29 chun. Chuin aman ahenga, namin ipi ham ati, hichun aman Jacob kahi ati. Chuin aman, namin Jacob kiti lou ding ahitai. Israel joh nakiti ding ahitai. Ajeh chu nangma Pathen toh mihem toh nakibonin najou tai. Chuin Jacob in ama chu adongin, katao ahi, namin neiseipeh in, atin. Angeh tan ahi, chuin aman, ipi dinga kamin neidoh ham? Chuin, chua chun ama chu phatthei aboh in, ati tan ahi. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Tuni hin nang le ken jong, Pathen chu chonse jongleng, iboh nai le Pathen chun iti jongle, eidalha lou ding ahi ti hi, hiche lai hin eimusah in. Hiche tobanga Pathen bot hun laitah, tulai tah hi Israel chate ho chu vannoi leiset nam pumpi thakhel a Pathen ana koudoh ahin. Ahinla amaho chu Pathen lung atoh talou jeh chun, as a nation, nampi hina kon un chun Pathen in agasoh thei ding namdang, Gentile mi, nang le kei tahsanna, Abraham soh, eiho vang inu chu lei Jerusalem hilouvin chung Jerusalem joh ahi eitin ahi. Tunin hiche Pathen chu Pathen a inei uva, Pathen in eilhendoh u. Hiche Day of Atonement, Pakai Jesu Christa van houbung mun theng chungnunga ahung pot phat le, chonset kisih louva um ho chu thempu chungnungin amaho chu point out abol a, akaidoh uva Israel nampi lah a sel i um tobang chun tunin eihon jong chonset kisihna tahtah inei uva, amin maimai a, ahiloule nam ngailutna jeh maimai a hilouva, eiho nampi thakhel a hin, eihon jong ichonset u kisuhtheng uva, eiho jal a nampi jong adamna dingin tunia manmo tah a Pathen thu isei ho, ibon uva Pathen in phatthei boh tahen. Vannoi lampi kajot lai hi, Pakai chena lampi a chun kei jong che ding kahi.